no ia e Mauri, te is rong rong pu e na he ek la rako la whela ne ni hawe te ne ni Māori COVID-19. Os fōh ni tohinga e nisi rongi te i e chenwe. Auckland le tuk si tohinga te on rua, ka tohinga te on ta si tī ni utu tua te kua ni tore e nisi rongi. Ti ni fōh ni e la sokiur maa fumo e koi ek e manreta. Isla yohe ek si fohnit fuh on rua, ma ma si to hingeti on ta. Se ti ni nohe oklan, ti isam nek ni mau si ni on rua. Ella posik ma lahe si awut nga ruang ta. rako, la polla lahe tapik ma si oris rakonga. rako e nga. kopla kopek ta hot hit, la fawa awi su manucu e avne e hud e sal ni tung ne, so ne hoi opuang on famori, la tuhma e famur ta rawt. si te ni ututu atu kwa ni tore e niu te i samnek ne ni fo ni tohi te on tā. E la posi ma la si o wud ngā ka kopla matok, ma tok ma so ek amnek li le ni rakeksin hun si COVID-19. Si os no isa to kou kopla no hai ek amnek li le ra rakeksin la hoya soang la fu okia forest ni afafti is COVID-19. Si mau ek, ai okay. kopla se si la si nga rue no no ka e inia kat ne ra ka e po e maseta ni faki wang ni maseta fina le le fingang ni ta he se health line ta e oval o o on ta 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 on ma la la sor ma ma masa le pau au siu e neava My so ek New Zealand COVID tracer app heta ni scan QR codes ma say my so ek sal for OTs Bluetooth tracing. Am nekti is rakek si eya no noka e noho e liang mataliit ni po vah e is COVID-19. Isata koa sok vah yang aruiti is ma is po ma la sok ek hoi ek. Olu lo mo kiang an oitu la ma ous matok si omus meur tutua ta koa. Fu omus ma olu